Kış geldi, bütün çocuklar öksürüyor. Hocam ne yapalım, nasıl öksürüklerini giderelim? Bugün size bilimsel olarak kendini çok kuvvetli şekilde ispat etmiş bitkisel karışımlardan bahsedeceğim. Bunu günlük olarak demleyip çocuklarınıza verebilirsiniz. Ve özellikle gece öksürükleri başta olmak üzere balgam ve öksürüklerde ciddi fayda görürsünüz. Bunlardan bir tanesi kekik, meyan kökü, zencefil, nane, ıhlamur. Bunlarla karışık bir bitki çayı yapıyoruz ve sonradan içine bal da ekliyoruz. Özellikle çiçek balı bakın. Çok etkili. Çam balı da etkili oluyor. Fakat çiçek balının özellikle o balgam sökme etkisi çam balına göre bir tık daha iyi. O yüzden günlük olarak bunu kış dönemlerinde çok öksüren çocuklarınıza verirseniz öksürüklerde belirgin bir azalma göreceksiniz. Herkese iyi günler.